Cette émission est déconseillée aux moins de 16 ans. Bruno, to servi tou sa bann prodwi la? Wey, kifer? Me kot to ena ase lapo lor to lekor pou servi tou sa la? E to plis fam ki fam, twa ta! Donk pou twa, si mo pran swin mo lekor, mo plis ki fam? Non, pa sa mo pe dir, mwa, mo pa pe dir sa, mwa. Donk si mo servi plizier prodwi, e pa enn to bann lespes zafer 18 an 1 ki fer zel douch, shanpwin apre shanpwin, dantifris, window cleaner, lav sali, degreaser, tou sa bann zafer la, sa la mo plis ki fam. Alor, eskiz mwa, hein, se 5 an 1, hein, pa 18, silteple. Donk, si enn garson ena enn skincare routine, li pa zom. Si aste inpe prodwi pou li okip so labarb, li pe fer zes. Si dizon li servi inpe make-up pou li conceal, kouma dir, so bann sern, li pe fer fifi. Wi, me pa bizin to ankoler, Bruno. Me non, bizin ankoler, parski bizin sanze sa bann sistem la. Parski to pa sel dimoun ki dir mwa sa. Mwa, pa mo bann kamarad, kouma dir, dek enn garson koumans okip so lekor inpe, zot dir li pe fer zes. Non, Bruno, mo pe zis dir li inpe eksesif, non? E to pa kapav servi enn sel savonet, enn zel dous, avek enn lakrem pou lekor, dizon? Me non, sak parti to lekor li diferan e to bizin pran swin diferaman. To seve, par exanp, li bizin so ti apre-shanpwin, so serom, to figir, li bizin so scrub, so face wash, li bizin so lakrem soler, sa bann zafer la, to konpran? Wi, bon, tou sa la, nou pa abitie ar sa, nou, nou bann gran dimoun, li dir nou get sa, servi enn sel gro savonet. To pou lav kepa, poumpa ek figir anmemtan. Ale, vinn explik mwa enn zafer la. Sa zistwar la ki ete la? Sa se enn intimate wash. Ki laver sa? Ton Zorz? Exakteman. Eh, sa osi ena? Me wi ta, anplis sa mo'nn pran kot The Man Company, li 100% naturel, mon frer, une tuerie. Be kifer bizin sa? Be to bien kone parfwa ton polo la pandan enn zourne bat de kote, kol-kole, transpire, tou sa la. Be to servi sa intimate wash la, to lav li bien, li dezinfekte, li tir bakteri, anplis sa to fresh enn zourne. Li santi bon. Hein. Ale, fer koumadir mo anvi koumans fer sa bann zafer la. Me mo pa kone kot mo pou pran, mwa. Mo pa blam twa selman, parski to kone, trwa kar bann garson, se zot mama ki al aste zot mayo ek zot bann prodwi. Eh ben, ay la, donk pa mo fot. Hein? To mama ankor sanz to kous? Non, ki to gagne? Be zisteman, to'nn grandi. Donk, kapav inn ariv ler pou to fer to bann prop swa, al aste to bann prodwi, fer to bann, kouma dir, to pa kone mwa. Mo kone, me mo gagn lahont pou al aste sa. Ki ena pou onte? Donn mwa enn tipe pou. E apre, kifer mo bizin fer tou sa la, mwa? Mo deza enn bo mek o natirel, mwa. Kifer mo bizin fer enn ta flaf la, mwa? Selman to expect bann fam ki to frekante, zot pran swin zot lekor ek bien pinpant. Be normal, sa va de soi, hein? Me kontigne, kontigne avek to bann manier koumadir, met mem boxer 3 zour, ek bann koumans a tromatize, to va gete. Dave, to ti pe anvi koumanse mem, to pou kontan. Mo sorti kot The Man Company. Premie dabor, mo'nn pran enn intimate wash pou twa. Ah, mersi. To kapav koumanse. Mersi. Deziem dabor, mo'nn pran inpe boxer, pou to kapav zet sa bann boxer ki ena trou ki koumadir lerenn sike la. To kapav, mo'nn pran ankor enn, to kapav osi zet sa bann slip ki koumadir kan lave met sek la, li koumadir ros, to kapav touy enn dimoun ar sa. Ay la. To'nn vinn move ar mwa aster.